Hi. Gerdded begwn y gogledd gweld y lefelau ar y sgrin, gweld y lefelau ar y sgrin, Trymau yn y ffilmiau Gysion ac lluniau a chaneuon ac organau a donfydu ac eto ar y gwyliau a mae'n bwrw glaw a masnotiau ar y gwydr ein ffenestri papedau yn hongian ar y silffoedd ffenest ferbyn y fi gwynt yn trio chwythu coch sach ar y gam tybed pwy yw hwnna, tybed pwy yw hwnna gofynnwch y cwestiynau Dafydd Trystan y cyfan mae'n neud yw annog a chanol gadarnhaol gwyddbwyll ar fyrddau trwy'r llwch goleuni llong olor o goeden dan linnau balwnau air a ddirniadau camargraffiadau gwrdd am caniaethu gan Bugsy falle wir ond synnu ddim bod e'n wir Paid a cyffwrdd, Steve. Paid a cyffwrdd. Paid a cyffwrdd, Steve. Paid a cyffwrdd, Steve. Hongliadol peliera adwerth cymegol a ddasiadol a mamau yn cuddio yn y gwir
gyflyrau psychiatrys.